Egierokini jik eileŋ tobilo nerekuna ababo wunya idwoŋito likijikoko oŋit eye imijak akodekodek iram ono nerekuna daŋ. Lono loŋ iwunya arar Augusto akobo elitokono Roma, gbe Herode agalikito arakobo Yudea, eba kunya kolum ajilo Gabriele imiji Nazareti imijoni robo odwori. Abure konyi Maria. Ebang Maria. Nyo wuno kolumiye. Ine bari oge ite siune role. Ibura kari enyi Yesu. Idwong tari nyangai, arimoni obale. Otu ade ogoli olibo jigoe. Rene a ilonga ade ero ololibo alea onyo kolum ala galik todang. Obenga ade olobio konyi oni konesidi. Rania te Maria leren jo babore gala oto Yudea imijoni sonni konyi Elisabeta. Ninyo edu to da ran kolum. Elisabeta! Maria! Soni gong Maria! Regi jingoro dang obolo na muno jigoe. Oro muno lero ele tu ye siuna. Nyo no duoge tani nguni ne bwanya koi. Etele do rogo gong ididianga na muno. Iraga buya arwagong lamonye. Bo arwagong omuno holum edalagani gong. Igwani amanyago shere ilongo ya diani agamuno ni. Idayari Nazaretang. Omi jana jore rama ene ibagu Augusto. O buele tokon. Owona adi egeri obunela wadi dangi kutobo ugene Galilea. Iko Judea. Igwana ijara adi dangi ogoi igoronya aburela ibore jini gala ogonyo kosi. Atare maleren Bethlehem oto Yudea iko Yosefu linyo churon jigonyi. Iri giro na burera kosi. Ari obengarak nya isi ama je iri to Bethlehem. Etesi borani tongo iru abore ama je biaka. Oni nya lomo kle ya kero gule ria kero kosiro narwe jo angariano napa unya. Eta ajilo lo kolum legino jigosi gwa korona lo kolum etevangan jigosi. Isiuni dua kana jigara lera lagani irwa bore gala David. Inyi la monye olonyi mono. Atarele ya kioro rogaro igonyunere odo lele gata kisiuna. Ola berto iro golera nya igusum. Isi saragana se yokuno yito kuno no nyono buntu tironi koballe. Iko esiuna ono lera lagani. Tegala sabeta bore ninya bonyolo ngolo bochere kolode elia. Iborani ni Yesu Kristo. Ete Yosefu iko Maria ya leralia Yerusalem missionary ni jola monye. Onyo bo arlo ido gaje moje ni tokko na buro ko ni Simeon. Aranyanyi arlo olo ijo buove abangolum. Ochorok nyolo golo libo jio. Obengadi nyoye manyigunyo ni Kristo. Ramonye aladini ye tele kitaji igo ijo nyaye. Yo egonyuni tongite kong etalakani kolu monyi mule itolo. Katawana amuno jikatai. Ninyo rugusi egane gere dang go jori eba gere wono Mose. Ete si borando Yerusalem, ete chagaru Nazareth. Ninya abanyanga sizu tomon garriga. Ete Yosefu iko Maria yaru nyi Yerusalem iyo more iyo manalangan. Ari ninya itereza choguno imiji. Igigilo nyesi jo o nyaleto ikosi. Ari arasi Yesu igalo. Ete si chagaru ibore galati tibiarinyi. Ikolongera kuniki onyoran si inyi rwakaji mo yiteni tokon. Idongo ikoleti na gbuwe taka Yudea. Alanga edolo elibio tevida iwokonia. Ara inyi Nasaret. Egilo nyogo ebwadiogo ikonyi. Iberina awoto iregina aganyani. Liliga nyare dang kinyera nulu toinyi. Onyigong nyoigani egonya. Etogani ikomonya ativieye. Nyo tivera nani? Ibera mejana jo? Ongina nani ganyo? Yagyama monyong. Atari chowuno ikosi Nazaret. Bona bolori ikolo bioro konyete banani. Ete buobe amuno golumi ikomuno ware nyi banani. Ige ngara tomoni go miet ono lo go butibero go bweli tokon. Poncho Pilato arale tokolo Judea. Berodo arale tokolo Galilea. Bwana siko kaiba arae egoma kule itaga. Eteke na go lumituna jo Yohana ligidioko. Ete yilar aba odang ete gargari Yordano. Ete tito batisimo ono na gara yera ongene ne yera go ginei. Ide ginei yera garai. Iboru na batisimo. Wo numari ete go ginei yera garai. Igo igyoroni ibuk ekenani kolum Esaya. Obo adulo ele uongida igiriobo. Eogomana ekoi ono lamonye. Irabizana alori jigonyi adagare. Ongida lunga audorida dang isiganie. Ongida dongyoki dang ibibaranie ibao. Ongida ekodia kuno okudo ito. Irabisani, bobe ongida alori kuno konge ito idaria magini. Otadi adi dang igonyuna. Edala gona kolum isi. Egani tari gogo yangai. Idae, amuno kikulo. Roke gogo yagananyo. Irama kogoi. Edo tadi gogo aja. Lia olo onto iko abongo jin. Arigai. Ijara agarak obo. Olo beng jigonyi. Olo onto ika amat. Ijara agarak kulomuk. Ketia nani? Era gogoi agedu duak musuru. Ekantari gogoi anyo. Kera langana amusuru gudo jori gala. Wa adi gogoi. Ekantari gogoi anyo. Egoro diere arobia wadi. Gedi siagira obo adulo obo jai. Gemi anari edumiri garai. Ira makigogoi. Ira iye. Olonyi maro. Edi bochoni ida batisimo tari. Adi otu adi lobo ala galiketo ani. Abengini ikodang asiro ego unere amokagonyi. Otu adi nyi idi bocho ida batisimo. Dono olibo iko de ema. Owoni egili gonyi egani. Igili ere nema kune igisunyi. Ibibio adi inyi nema dang etegana na limu. Telo golo oli bolo golo to iko kwani wana wolo sugina jo Yesu. Bwe kana etu ele wono jio. Yongo nyigo ngolo bwara jigong. Amuno ni ebebe. Ninye terese kema konyi aranya ngasi konyara mwana gurigoi. Ninye chokuro nyido wara Yordano. Ibuja nyi kogolo libo. Etogolo libo la digoro nyido akidiobo. Tesetani kemi nyidia ongire kato mwana ngwan. Jongire kwa dang obengnya nyanya bareng. Atarisitan jeranji goni. Elagaye alonyogolum ilo iro amoru ania emune. Igiro nijo obengalula amanya re emune ijae ari amanya nyire kenera golu. Atarisitan aru nya agire eterera kura nyolo bie guta ba odang. Eshadi ni jigo eleto kong iko esamiri gona dang. Ishuri nya isi dang jigong. Eshara karibo feni isi jolea alawakini. Elera kabuya ane ara yadi gona dang ahuno goy. Igero ni jo ira kabuye kolum lamonye goy. Igama jigo ni kama. Atarisitan aru nyi Jerusalem. Tarawo jigine nyi sigiri ka jemo jiteni tokon. Elera ye alonyogolum uruanga ya kwan goire na eva. Nyo igero ni nya ibu kolum jo. Erama kadi kolum anjelo gen gonyi angire erira ye onoyo. Igero ni ibo fejo erakoruni adi isi ye rakas kosi nyo. Ongida ye ibengishek eje koi imoroi. Ujabu kolum jo. Ekemiola monye kolum goy. Ataji na Nazareth amiji kinya bulnure kinyi. Angai. Angai. Etenyi lerani kaji mbo yiti kolong sabato igu na lagari nyirolomi. Otelo ngune nyonge de kana ngara bukiza eke ana logolum. Onologoli olo lamonye jigong. Nyo nyimu nyanyi yani itito era so uno ijito jalo changak. Ifa winyi yani ira wolongera ko una jo evera kenya ginera mi jo jangoro. Igo ginera ari gule itigemi. Era maniere nenga ono tunere lamonye ira la unere ari gonyi. Ikana inyi ono yu. Agana ara gerira guna agode. Igonodio irani unetere inyi geni. Ara gerira guna agode. Adi olo nyimo robe kama ore mi kida sirune joita. Ami jakini ramana adira jigong ekeni. Amuroni irangira gon go. Ijeta di bovera jigong jo. Ikani e boverini mbore galagara nerre kunye erani ngo ikani kaparno. Era makini rajo. Obenga adi irugi ekenani go lumoto mijigos. Ekenda Yesu gona rago kribo nyi ara nyoro nyimoro. Inyo bugo lumonge da otura la gona adi goni. Obengi nyari yure irugi nyoro nyimoro. Awo kinyaji solara nyiro gede gualang. Etenyi kisarreki jilolong. Etechola kagonyi. Etetuno Kapernam, abore galato Galile. Ola inya masik dang jo inebun Roma bawane. Etare wagano boara lagani olo tutala kuna sije etigemio. Adawana neli kita jekkada. Iko yeleto. Oremi kadi ado golgoi e kafarani Simone. Ave oremi. Era yolo. Oje tadi nyalo. Ikana jigoi. Ikana jigoi. Ikana jigoi. Yesu ikana jigoi. Obonya lo muklari ariga ikaji mojit imojore. Aranya obodia barsiranani bobodia gadu dugani musuru. Obodia nya abarsiranani aramarai atemojo. Kolum ajone jigo kumo nyo abengna ara langaru kuya lagamunani kuya losomo ikokulomu. Ajone jigo kumo nyo abengna ara gadu dugani musuru lia. Abertani nya riga re sabit. Bo be shojiga ngari ratamoni redang. Are odenya edudugani musuru aramarai olo ben kodang iboda kidedo. Ete nindang asuke konyi, ete jaran, olum, omengne jigong, ani leyani. Eramakne olo nyara edudugani musuru alia ikang konyi alobis, iko sire kolum, bo obiang arapa sirenani. Nyo ala kapto awani konyi, rabiaji. Bo le rabiata awani konyi, akabeli nyakide. Osola karwa kola na manya udori gare. Boye koria tigo ronya boye ya bogore. Jae leto ta ya bogaru edang. E bango ne boga mi. Ari eleje gonya. E biro kade na boyi do gare. Yakobo, Yohane. Yakobo, Yohane. Ya budera ba koli gara didi. Oru gara ba oru munele. Eta liko koi, ara magini gura koi. Are nikanya. Are nikanya. Lamonye ila di jigong. Arani adulo e yani. Ebang igwana man moy. Itwadi e avogola di jigong. Igwana jigong ira irere ekeni dagong ira irere jigong itarara wanani konesu. Otibi adila monye oremi kinyi irumanyo ilongoro inyi kelera. Ijara ayani iregi egani ragonyi bo epalani iregi egi gili ragonyi ijara go chogune jo lamonye bo lamonye adi ete imegino jigonyi nyo iregi adi lamonye longainyi ibata adi radana muno ikoranel kiraja. Ola tulia, ola dini, imijara. Yesu, Yesu, atanani ye. Ela la ngari ngana potie leto. Omekine yo, aranga siko yito ngana ige, bojaye. Iba oto, wagebeko. Yairo, ini abada ji. Yesu, la ye ngari go. Enya kitige meleti ya nani? Ebang. Irugo ije yongida dinyu. Geyori. Obengerani oye ari ojoro joro. Giro. Odioroi. Isherane nyo bari ngongeda inyanya. Era makene iraijo. Era mana obadu le regune. Igala regune. Igo inyo obadu kan musoro la nyama te lebi. Idonge kolege ni kadaka. Idu dugara musoro. Ijivuneani. Atare zulane ke dole timo jori. Etemo jori ya wedang jogolum. Boginya na bangna morie, etenye ponya toma regenye pura kinyi lepakat. Simone, linye pura kinyi Petro. Ike ila nyi Andrea. Yakobo. Iko Yohane. Filipo. Gua Bartolomeo. Iko Mateo. Iko Tomaso. Yakobo lo nyi Alfeo. Wo Simone elong azile nani. Iko Yuda lo nyi Yakobo. Bo Yuda Iskariote lede nyangani Yesu. Omunore iralo changa nyo arawlo bi kholu maganare. Omunore iragule ni mari te kwane ibonga dira. Omunore iragule yori te kwane sugori dira. Omunore alale war ke rai egare rai omori rai. Bobera rogoji apurera garai rai ram lo nyorulo. Omunore bobe sugori re alai dungi ere kone nyo obolo ade sori jigara lido. Egane nyo onyo kosi ere kone jo elekena kollum. Tomono kaele, tomono katari, tomono kotunguni, tomono kotunguni, adomona rega. Asango ya dangu onto jigo. Anyo, isiya asango ne dan. Oro adi jigara la sama kigwane. Inyorana ira muno kare. Obegi nyaka zaman. Oroga jadi. Oroga di jiga de kule munori to igwane. Nyo ijiringari adira bove yore. Oroga di jiga de bebe leta kuirare. Nyo igani nyo onyo kosi gonya jo ekiana kagyo somok. Adera makani da kule rani ngire to jigong. Amuno re ami orokkare. Igani rono yujo gulo le warektere. Omuno re ari gule pichetere. Omo jori bobera ari gule omerietere. Ala nanga barula magaliogoy. Isharak bove nyan nanga bote. Ala yaro barula torosigoy. Isharak bove jigonyi agamisigoy. Ishara jogia gulo mojo to jige obonaring. Gola yaro bo aringoy. Kenya kinyaguna jigonyi. Igani rejo arigulomu igwe wagarara isi igani jigare. Ele rugorara ije igule rugitere. Anyo jagare na warare. Nyo irugile yake bove gule rugitesi. Bwele gani ono yujolo yuto jige. Anyo jagare na wakie. Bovele yake gani igonya. Nyodu otiri nyangotanya. Anga he iramaki ekyana na jo angotana. Arra bebe. Obeng. Omuno rami rokare. Igani rono yujigosi. Oguro ne bove igina obari. Rene rumana ra eshori ono bolo. Nyo irarari lo nyiro kollu mele lomogito. Nyo megino nyijo agulo bengito jori goma karo wajak. Awata iko. Amegino igo monyegare. Yesu edalwa uyogoy. Engarona neram lomu kongido bengi ngori gunare. Eri palire lomu. Ongido bengi ripali irai. Idegina pali lomu. Idegina ri bove gunare. Iya aro rene koi ngoi monye. Ishori adi bove jigare. Nyone ke mitene shirani tira inyaginerek jigare. Itali kolongodo iri kolongodo lobo. Elega ninyi gonyo kwagine sidangiro udori. Nyemi je borori otokonye kilago bebengi gonyo tono abeleri ono boloto. Aileto, inyamade hokoy. Lamonye ewa kogo ye gwanya. Oromunogi angote ene siuto ye bebe radasuye. Oromunogi ya kule ranu te kiana kolum. Bobe ganier krenyi. Akini migana dulolo. Igilo soye jo inyadala. Olo nyimoro. Ilongoro nyabar zirana lo Yesu ingi ko nyangiria. Bo Yesu telatane kangonyi eterango ingi yeri. Ibwana rene inyai igwata. Dani munara igwata. Iguruni sikera na kodi tanguno to kojito. Iganya ngota ina nyorinia. Abangena mejak. Arado adulolo longa kyani kolum. Omjak donyi ani ngotoro tikane. Omjak donyi jo arango tana kayani. Amjakina ni ngotenyi Simone. Ijerani ramakiyo baring. Onyo badulo kadi goro sigonya regai. Ona bote karo bia siga miet bo bo karo mana miet. Adi ogol nya jigo sidu mari amonye robia. Ani etenyi busano goro sigo nyidang. Ala le regi jigo si olo muno to bebe. Egilo nelia olo busan jigo nyari yae. Itenuye. Igonyi angotana. Atudone egango ibengi shonani na ari ilila ere je kong ari ilila angotana eje kong rene yogonyi bove ivuvusiro virgonyi. Ibeng duyani ivonyi rael jujura. Ari gara sanyi jujuri eje kong revanye tugonyi. Ibeng duye yala kaho kong reale. Ari yalinyi eje kong reale. Rene airama kinyi jo ragula kaburanda jigonyo no bolotane jo ekogine yara gonyi gunola jito. Ati olo mura aburanda jigonyi itakuta kijo mura re yara gonyi guno gineto. Ako gine yara go. Ita la koneru koiye ilo ranele kiraji. Ete Yesu daga rugbe itieni asa ya ijo kuno lo bio golum. Wala baga tukulo tamana arega obo ikonyi bo ve omoka ngoro bunye bogare adia menianga kosi. Maria ninye burane Madalena. Yohana ngoro kusa linya arato atongoni giraiga ngerode. Bo Susana. Bueno, le linye gani ga Roma le tokolo Galile. Eteri birana Yohana Batista le babuz nyo ingere nyamere tigo nyo le kona konyu ngoro ilanyi. Wongida nye vanyogo ikol bore nain ojinguni nya ari rwari reya aranyala ya anila erolo bodi jehira nya gonyi Yesu angotana taraji gonyi megino. Etenyi tir ekabet kaya anila etejaran illa ajon jige ote eterila ya anila dioro. Te Yesu sharani nyi jogo nyonyi. Ibiara inyi. Ijata. Iye sogolo inya ojo jowane otuade. Kuya ongeda gogo yedila obokama. Leto. Leto. Eva wo Yohane Batista ibierie alara ya alunyo jori otuare kuyangi de wo erela lobo gama. Iwe tera mani yone regune gonyuna bebe taninguna. Aminja ngorok adaga ngorak. Oro munoge gulo bengite kuyera mokong. Akabana nangire. Igere lo gong iremiki gonyuna gwanya. Aremeki gonyuna. Yesu. Olo nyobo aromoni ekina enyomo. Ninya eginye enyomo vodongoni mukigi jigi ko bwede de haketeririe. Boba kenye tariku kubona isi. Bu omu ko vodongoni egi jigi morwe. Ninya lisurunisi etarisi ehojoro nyo obengi nya boro ovuji. Bove omu kenyomo ovodongoni eligi jigi kwa. Etesi suruna arabote kene kwa. Etene kwa irabona raisi. Bove omu kenyomo kwa gina liboro kuno ijito. Etesi suruna noyu etenge jana ema. Isure ema ya botie sega botie. Leto. Nye kana rie rera rie mere ala onelo longware angari. Isheranji kada mijana kire kune rima to kuno lobi kolum. Adi jogulomu kiramani jigosi rera rie mara. Ongede si omije bo bengi gonyuni. Era irie bo bengi omijani. Ara riamayana iguana. Ara nyomori ekyana ono golum. Nenyo moguno podonguni to iko isia rigulo ranimuni to nakyana. Ari otusitan ete kwararo ekyana rajigosi angire sio bengi rugi boba angire bengi iralaguni. Nenyo moguno podonguni to imoro isia rigulo raironi to nakyana tari boduna ramuno. Ari obengi gomjingana jigosi. Irugisi do. Ari ala tuwe kemio ete sidang kwagaro. Nenyo moguno podonguni to iko isia rigulo raironi to nakyana. Ari rabunari siaga wara iko esamiri bo emuniri guna vawana. Bo engijiri gosi ete bengandaran. Bune nyomoguno kwahine tole boroguno ijito. Isiari ule raironi tone kiana ete tunana irajo gosi raiji iko raninyo. Gosi ete erikan manyo ngijari kisi. Obendule raulo ga lomo temugo ne raran. Kuye kana kiwoyo ngeref. Ari oika kadinyi velili. Nyo angira vangjari gulo jingunito. Obaring ene dimani asalani adi. Bo obaring ene mugonioto. Onyorani adi ete yanguno ilete vangan. Iku madami joeda iriera ngai. Olo onte ko baring ovoni gini jigo nyarie. Ari olo beng te ko bonaring iruguni jigo nyolo diga ene gigilo nyo on jigo nyi. Etie nani onyo kono odi iko ilera kot. Agi sigo nyine iye. Eyang kelar kong isiari gule raninye te kyana golum. Wevo ni nyenyi. Baba ngarak nye Yesu rogoli keleba kat ko intajan jigo sijo. Ala ngarak ngadra bara ni tokondele. Ninyo ko yuroro si arogol etenyi jororo. Tani boneru kare. Atari chul mangalara ono wonto bogor gari Galile. Yesu. Lonyo lungala kale kitoda. Nanya na kijigong. Hata nani katika mionani. Ngaya bure hoy. Hello. Amanya tana woye. Ebwakawa irora na urata. Iyara oge jingake. Je lolonge baraganya. Hey! Ocho guriani! Oriani! Oto amenenga ngona junguna di jo arualia. Oto ijinga na libaraga. Ilorena di. Ebwani oro, obusa kogoi. Ilo jami jana di. Obusa kogoi. Ilorena di. Ilo dua ribu aja eje barali ni. Ijara nani alo ikoye. Acha harogang. Ilera makere gune gan golum jige. Atari Yesu ikalefa katonyi bwaranjo abamore gara ananyato Beseida isigama. Bori nyina ni ngu elong ware ramanya ete isi jibaru inyi. Ninya ara oloria oto Peturu jaran. Leto. Era turo kalolong wariani adi. Angide isi obwedu amisigi iko emata gonia. Ero maniera angio kama sike joriro yo rama jana. Irara wate karai seta jugo so bangio. E wono wawa ike mune mieti. Bwaga mariga ijai. Kadawana muno jige kolum lamonye kowe. Kobu olo na fa likone do. Ele rigi sutona matrovau. Agali kani ogi oro wali. Ojolu lungwariani ngai. Ojori omu kiye Yohana Batista. Bomu kojori ye Elijah. Bomu kojori yo bo ale kerak kolum eberien. Ele bugu toroye. Bo jigare. Ijata rani ngai. Iyo nyimoro ologolum. Eramano badulo eramani. Itigime adilo nyodulo bobe garinyi. Otogore adinyi. Adigalongire kunigo iribuguni adinyi. How clearly the Each day and answer sleep to the following day. Each night repeats it to the next. Oremi kadi obo jigara jivariani. Letok ajivariani nie. Ari jara dane ale vonyuno. Ari uto angoy. Elene vo badule bugo nyiro mauri bwinyak vyala digalo bengi nyosiru ilo biye golum. Alao ka badule jivariani ijero gora gon won. Kodolo ya kuruche go nyong rek dang igivadirani. Nyo alao ka badule lalo gunane sugonyi ila lirogi arinyi. Bo eleta lirogi obo adulo ne sugonyi rera mugong italuo kwa adinyi. Anyo iji tadinyi alanyora kallo ereva udang bwera lirogi ologole gonyi. Elelo ririo badulo roni ikore tieni ragong. Ilori ri bobe lonyo dulo reinyi alatura kuran gonyi. Gwa kwarono no monye iko angelo giena liborok. Era makini da gode. Oni omukdini obengade oye manyigonyunerek olobie golu. From its Atari Yesu yare iko nyi Yohane, iko Yakobo wo Petro, ete kuran mojo gere donge. Ninyago mojo nyi, otomo monyi loide ona oloba. Otoya bonyi gonyi boya na bongi. Raya, ikena nyere arega ikonyi. Isi Mose ike Elia. Olegre nyesi da kwarana tedo. Irasiru wadiye awa kanogolum. Ila diye ye Yerusalem. Ninya jora rige ebuo, ete Petro jeranjo Yesu. Leto. Oyu jiwo ga wanari dini. Edu woka di woka di dogu ni go. Abodi jigo ye. Abodi jo mo. Ninya kena Petro, obone edu gwete mulo gana esi ete ris. Bwela baka tete bange ete kena etu ro edu go ono jojo. Lo nyigo ngale ala nyimuni, ila ireri jigonyi. Fetiyanani, atanani imejalo nyigong, oluaga longa inyi. Nyolo nyigong ale olobodi. Atana duoni leji bakegoi, kade bukari isi adi, kade italigi si bukara. Ira igulo beng neruk bove ipalada. Manyi baya dia wonini kada bove ade kira. E angunelo nyigodini. Akidari kota ngobo mukoni. Ayu asai. Itiana ke ogo ya mojo, iwoni nye tieni ere Yohane ile jiba koni. Ele mojo re jetajo. Monyo gogo etedo. Ijara bangi abure goy. Kere tunolo bie goy. Ijara na ogan go kere ralifa igo arari nyilido. Isiarak jigo wanangio tolongi. Ogo unagoro sigogo. Iwone go ginere gogo la de goro sigogo dang. Keharo gogo je kemiri guno golito. Arira goro gogo jena rogoji. Ibiere, bo ishori adira. Otibiare, bo onyorana adira. Ikukugoro, bo angagena adijigara kat. Nyo lea elevioto ivoruade. Bo lea olo tiviato onyorakade. Bo ve angagena adi ekat jo lea ele kukugoto. Jigara munye ishadi elo nyigoi amunu. Alamojonyi agami. Kuye eroni alamojonyi atelio. Ele mijana dai ule rogojara to eshorio gere kuno ijito jo adurigarai. Anga etari jo monye eteru obeng tadi eshorio gonyilo golio libo jo gia ule biye tenya galek. Era makenira jo egiglere nanyo ene bwetara ngio kuye abongo jingune bwetara yavario. Agalek nesu angiria. Gua wana galek abongo. Ikemi jarolo kurage. Obengi sio egini ginyomo, obengi orengune gima, obengi oni kayamugo, kuya becho, ari rangi ogolumisi. Igalegina ragenyi, raiji. Ngai jigadore mikuonekena nongirek. Uno nesu gonyi rewa. Ele taligora gani na ringolo mura tale. Nyori wagarara ere gunamuk. Ikemi jaraya burira. Obolori siangai. Obengi gyama obengi gumi abongojin. Tadi bu salamane ikasamiri gonyi dang obenga abongojin gonyi ilamani iwasa ngone. Wolum. Ele rive ta miango to mur ono onta gana bu muri suwagini. Obeng tadi nyi irie vira agalek bebe. Ai, irala rigulo mura neru. Oboni ke eru kogoy. Alabolulu neru kodai wangerio chagana remira duara jaran. Jea buleana, oru ruakon ka di idula neru gare netok, bonye teninyera. Ade oroga di jolea ele angune tesi. Osiru do ibraniera muro imurutu konyi. Te rungo ne nyiro gare. Ngari nyisu sugi obore gijinga gulo iya unere. Aralo bie golumi wanyu. Aranyi iwana. Yaro obadu langerio chaga etedola na imana konyi. Isuru inyi ete bolori ayani. Bo agen ete dugo asikosi lira na konyi. Arimoni kiana nyanyori. Nyoy ngiyeri rai, bobe marari, kedwak mosoro, bole yak. Obenge ari gulonge dari tawagi amuruni, arari vango kama. Abengini atu ilongori abisa kongeda kare iyarogosi. Ari jole yak. Inya ramana ko era mana lo bie o wono bari. Idele ulungono mura toke bangara nyo muno monyara esiara na irai olo bie iri nyangarasa ngaradang isiata arobia jo alo chang. Iku manolo boni guno bengi to jori emaru. Otuna ne samiri kadalido amaji ono bengar kisi omumurarara. Nyo itali kolo vanyandia. Bobe ngenyu itali krarogoesi. Nyo odula adiada jigo jo amaji ono tunare kesamiri ko. Aniyo abosaka ngwe aneye. Imije idang darinyi. Aduarananya imije idang darinyi. Wang imija. Oduwa lamonye. Tomon kokoto kuniketia nani koromije olumiye. Onongire kile kune kiamare kadi. Ibana rongire kwa ongera ngedare dai. Bo obengara rolong sabato. Ireri kana kwate kulo. Obongo bojiga da gogiere ngoni kuyesigire goni rolong ono sabato telerani ramachinyi. Igwani jeta rongero bengirangirare ero ono awa Abraham rolong sabato. Ninye tigemi sita nanga sitomon kokoto kuneke. Ketia nani olo yuto. Eganare ni nanyo iboruneri nezu ono shoto fur. Anyi longe nani olo ijo. Obengo bara olo ijo arareve kolum kama. Imija kie vageta. Ketogo. Eganu ne resomon geri shaklo bola rulo boje. Abanga onyogo ikomonyogo. Ani nyo nyani evageta konya dang mangarani agido. Ara sabari ngabote na bengi gan. Iri nyon kere godanga kara karo bie jalo changak. Bie te wanan ke samiri lido. Rea uango jevariani. Are ara ya ga pocho. La samak. Ogol bebe jo adula samani jingare ilo bie golum. Ogol bebe jo adula samani jingare ilo bie golum. Buo inye kele ga koni jingare tulit libira. Ngata la lora miktera laguno. Ere gune rela ya de ganio ore miki golum e ganio. Idongari olo bie golum. Kode aja. Obengolo bie golum motu kera minjani da gunole. Obengadi obo adulojo. Imijara. Ija venye kuya nadini. Nyo wonolo bie golum igi jikare. Obuna di nongide kune wadara gonyunera olonga boche jo ngide konyorulo. Adi bengara di gonyuna. Igwene medagare agila ibwe terafanga cho dangute do aradi bove lonyorulo igonye kolongonyo. Adi oroma kadinyi do etigemi bebe igare adi bove adi gulagana inyi. Ilera jedo ikava ilito kinere mulianga gale kijo egeri olo diga olo evageta ilito kinere. Era makini da ulaji nyeke na kolu mikolo bo kinya waki to gonyune regune gonyuna bo bengi gonyuni. Awaki nyabo vezi rani ngune regune rani ngune bo bengi raironi. Ekantari oganyu. Anye ne giro ne vageta. Igani esi angai. Omuno golumwe. Rada jigo dang. Lolo goli odang. Ra golon godang. Iko da reguto godang. Gwebo muno nyigare ko gwele muno ri akon ko. Itenwi ikani gonye bwe tesu. Ngai onyigari gong. Obiangara ko sengergia. Ngai bogo bale tokon. Onyo barulo linya uruboto Yerusalem manyeriko. Atare muka wala kraonenyi. Ete korune rego nyidang ete bakinyi ete diagaru nyela taraganga. Jia sanyo otu ebe gomani rekane. Ninye gonyunyi adulale telor ebe kokama. Igonya bobe otio balle vidanani rolea. Temijo adulale telor ebe kokama. Atade oba samarenan linya dagaro torolea ituna manyijo adulale. Ninye gonyunyi etara jigonyi megino. Etenyi leren manjo adulolea eteyala na yali bobe juo kavino irongo sugonyi. Teluluroni arobati rongo sugonyi ete kavani nyigire sigira gonyi eteyaru nyijo bonaje imijere nyonoyu. Nyamudi etenyi shara na haro bia bela tarriga ijola monye gaji. Eirit. Tera mane nyi godo mijarulale manya tunereny. Ala lijo wulo wunigo lekanyo to igo nyigare jarulo godo rawone gagalak. Lia olo megino to jigonyi. Igani rebo vegonya. Ah. Angarane nya ijaro goni jigong erigoresi. Nyo aralo biogolo magona regularate wesi. Ode kena ni jigare. Jole alo bengte bodo olo biogolo mgone vorunere rolo digato obengari jinga kriya. Lea ale vodu terolo rabure gong ivodu nyani. Bovele vodu tani ivodu nyile ale vago tanani. Nyo lea alo biagato regi jigara inyo lagalek todang. Ai, anyo ringanya, anyo non to dinia. Yesu olo Nazaret, olotu rolo. Yesu. Yesu. Onyo Davide. Omegine jigon. Iwakia ne ganjiga anyo. Akini nyak mijo. Omijeri. Irangere ne rukoiye. Amijoni. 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 Ninyalari Yesu Yerusalem. Orongone nyalo longa regule itaga ikonye masikidang. Ibienye nyare da kuraniere. Bobe itenieri si erre guno lo biolum. Arado lo ma ke ani kolum. Itere nyere rukinya la monyo bobele tok. Onyo badu gare musuri bore gara Yeriko. Ala nya Zakeus. Awak nyanyi lunga gonyo na Yesu. Nari ada gere ni gede yani. Elo mogito, elo longwade. Isil kwak Zakeus. Nyo ala ne gane donga ikangoy. Ikangong? Ala akta donga ikangoy. Angai amijak Zakeo Yesu. Eda iriere. Abonya kadini ebari rigong regiji jalo changak. Bohe mumuni ni obo adulo adoma dini nyi enya gida. Awone ruka rangone. Aru ane musuru ma aru ma musuru goji. Italik rumah. Agana afanyera la kuna jangana. Nyo arabu barulo lo rawoya na Abrahamu. Otulo nyorulo itiari kwera la kunera rulo liroginito. Ira irira. Ebe gwani Yerusalem. Godi yoguna de reginye giron le kena kolum rolo nyorulo rana gode. Ishora di nyile kaslovajak. Usugolere kadinyi. Umori adinyi bove omicha melak jigonyi. Abagi adinyi ete togoro. Ade kolong iragunigi ibugo adinyi. Ara di buni nye mojene Yesu jo ogwa togoro nyire yera wari dang. Odore nyulunga tere Yerusalem. Omuno nyada ria tuna gonyi. Etezi jaran. Ijara nyara ogobugosi. Magaleji baka ko to wagi. Era makini ida ala do ginesi. Iteri adi amoru da wote kose wongi da. Dalipa, ora wo, angi dari wo. Ninya la Yesu Jerusalem. Ete gonyi na enyi. Etenyi yode enyi. Araduo. Imijaki agana eregune angune tonalekvo ari bengi gonyusi. Uguna de kune kolonire kamera koye. Okudana di yere red za amaring edi gere yero tonga chodang. Orugone adi siye iru aladani. Ye kaduri koy. Obenga di sidegine oba moru edele gede obo. Nyo ibeng nye mejak olongono tunere nyijige. Abeng nya je moji teni tokono liboto oto Yerusalem nya kragana maje moji. Ari ara nyanye tubit rapochok. Otangwan, Tomon, Tomon ga bodi, Tomon ga rega, Tomon ogunigo, Tomon ga angwan, Tomon mie, Tomon ga ele, Tomon ga ata, Tomon gotumon, Tomon gotangon, Adam mana rega bodi, Adam mana rega rega, Adam mana rega ogunigo, Adam mana rega angwan, Adam mana rega mie. Jigong aje mojit ari ro ro re nya ga di mega galak Are bobo nya ga ra igi je ta ga iko ko makata mojo. Nyo jor nya re ara Yesu agobu. Era ni nguni jo ilongo ya de ari inyi lo agobu. Agobu? Ha. Agobu ga mojo ka somo ka gala ego nya wa ari ari gwenyi. Ufoni ete kabadi no siko si la voi la goresi. Khengodo. Oboboloro elulung kejibak. Adaya adinyi. Igigire ijo ara nya agobu. Ijarani asarire. Ala dulo le rarojo amanya era mgadayania. Kuyo bise keno gonyi. Atubana sa ko ngala viro lo Galilea le. Ninya gumi dangala ba etiena ke bagara iko farsi ginyere ne tawateke. Anya tari yude gule jebare tenyi le lajuno. Ete boba jorona adi gulo ngodo kinjigo se pale da bolori. To ninya watari Yesu ruaga jemo yiteni tokon. Etenyi gonyu no bayagera kelo chang ibiro katare barregai eshorira. Italiki abonigino bu. Era makini dai. Nyo ibiro keke da kelo chang ana galikuna regulo mukdang. Nyo ishori adi gulo mukalango gune samiri gosi. Adi relo chango tono ni. Ishera kinya sang uno oni tojigo nyidang. Ikera makoga ana ni le toka ne kenari igwanya. Ngai yeduera. Ikobe bebio ni rera manani. Otunyelo gitoki yoane igo chere batisimo rai. Jogo lumkuye jarulo. Ejari ngai. Elejo dangjo otujo golum. Nyo igarada erame yoane. Elejo otujo arulo ironga de lolo ngara na ko dang ramurui. Nyo irugi sirang jo arayuani akachana kolum. Ebeng gogo emeja kotuele itoko goedai. Abeng bo venera makira rana ni logito ke lega ni onere goni. Idulak nyoba dulu amana chagai. Eteshera na jo e gamak. Etelereni mijigo si eterongo diavur. Ninya lumaya bano diare kachagai. Etenyi vagina piti jo e gamakia. Ongire si obwenyani nyi kunonyi. Aja bagi nya gamakia apitale tera chagala kasagane. Tenia ivakinya pitera rigi. Bwajura ki ete bobe bakinyi etegani ojigo nyere gune ya ngune tariri. Ete bobe ra chagare nyi akasagane. Bwajura kia ete ria bunalea ete pwesare nyi alamare. Tare la monye mana ekiane nyi kama. Ekana dinanyu evakare nulo njigong olo burra jigong jigonyi bebe. Ode abangi adisinyi. Adini nye gonyune gama ke nyi otu ete si jeranda wote kosi. Lonyi la monye ribolo. Kato gore nyi ongide rego nyi ara kunogo. Monye era mako ere kunomu. Ete si pwesare nyi adiro lua mana. Ete togore nyi. Ikanadi la monye mana chagai anyo je gama kule. Ete shera na manania jo muke gama kama. Ojo woyo gira mone geri golu mananyu. Amoro ninye gare adu wokjojo ara aringa jai. Inye kribonyi galegina dang raiji. Ala kwagino boyegida moruane o nguradi nyi bolong. Bwala kwagina moruane jo bo adulo. Ore kadi nyi arare aturuga. Etie nani, emeja ko jo ekena ye bobe tie no nobis. Ibengi ye gege ati itie ni ye jo ati ere khore kuna wa kanugolum. Era makogo. Angada ne bage da gogo edo mari amusuru jo go boro maele toke kuyobe. Le toke goma, akinyobi. Ida korana jigo ngaro bia. Ana ngari jori iko bure ne joro ni dia. Iseta go bwele tokon. Ere go bwele tokon. Bwe seta jo golum. Ere guno golum. Iguana eliaga nyene yom ona emono no bengolobo. Inyine yom ne longo alangan. Ete Yesu bagana Simono Petro iko Yohana lo shere iko komane rangi yo ono ne yomania. Akudwa ruongo lunga ngie karane yomona langan ko benge tige me wongotu. Era makini rajo. Etalika dini lunga ngie nyi manyarare nyi ilo biegolu. Adawana muno jige golum lamonye gogo. Kobuole do ikavo. Ele rangi yoto ayani chagai. Kiberi nana marara danga babo. Nyoera makeni rajo abengene ajo amata vino manya tunere ilo biegolu. Kadawana muno jige golum lamonye gogo. Kobuole do kavo. Ele rangi dato amat. Awan konga nene sherani rere. Ega nire gonya igilutariani. Are maritane chori tange juk rono rono unoto rere. Ari leri nyangani kong ele ngiyo kong etereme jadini. Ode oya di lunga lo nyirulo igwa wak nyagolum. Adi oroga di bebe jo arulo leri nyangateni. Italikra. Ira makoko eri nyangane ala monye. Ijera la galik to dang regi jigara kerera igwelo diga. Bobele to kare kerera igwe gyamani. Ngaya la galik to. Lea ele rongo to ingiere kuya lea ele go makto angyo. Ode lea ele rongo to ingiere ala galik to. Aje oni nyigi jigara aga gyamani. Irigunara ikong etigemira rera mugong. Beshera kadini rai elogitok igorinya iseraniere munyongnane. Ibotari rangio bove imarare iteremeja ilo biegong. Bove elogitokora rai jo awoye Israel guna tomon garegai. Abeng vela bala rinyangani koy. Simone Simone imi jedini. Awak sitani kemi redang. Igi geunera ijokjia rogoje kwena gi geunera romuni ema rochono. Aja mojoni reye Simone jo ongira neru kodulo. Gwele irune jigong ongira ragoli lera kiko kaniaro koy. Monye. Ebutulo ngaira jigong ebeda rikoye. Bove ya rikoye. Era makini ye Petro jo obanga de ogori lo kagana manyirisari yani nyagira kunigo jo irime yani. Ninya vaginere ni obeng obon kuya kamoge obeng arak nyera baring obeng obaring igwane jera lungali alo onte kolobon e yarunyi bole alo beng demi ijere nyanga bongonyi irnyangunere lobo igero ninya ibu kolum jo itangani nya inyi jo ari arogojak obwere gunye geroni roni raran gode Imija adem yere widari ka kona monye. Are megini gwane. Atare taka yuda etubano etenginga ebe ko etogori Yesu. Atare tan jingana jo yuda olo hulo toman gariga linya ga che Iskariote. Bo yuda iko etaka yuda te titibe be ko era laguneri Yesu. Odere Yesu na Yerusalem atere mojo idonga Olivet. Omojori jo ngirere bengare mogari susuyo. Rinya ngeja Yuda Iskariote Yesu ro biara mana guni ge jai. Omeja ngeja Yesu jo eliaga nolong ala tar nyere yera wari. Ete nyi mojo. Monye alara rawa gangoy iya emaritana dijigum ari obiangara rawa gangong ari jara gerara igwe waki Olegeno nya anjire dau etera golinyi. Wana pulo gonyi eterori ratrat iguanoro. Nye jororire. Otena. Omojori jo ngirere bangare mogare susuyo. Yuda. Irinya kiolo nyorulo rejo jora. Lamonya, jora remore kasira demio. Ibwana ene bune tat irimara. Aduara nana. Osiru jigare irumunere rade mi remi ko re lugi gola rane logo. Awateri nyani kada ongire kedangi ka jemo jitene tokon bore bangare ne fonani. Ade olong kada anai kani re regune wakada. Bua golono ne dumele ke gyama. Ine bunenyi. Mara rienyi. Ota sangare yaro nyigilongoni ete sugurire njojo aranya gobu Yudea. Abonga na ole yabado. Anyolo todron. Obu ilari era la gona go. Ilari go era la gona. Owondwarurolo iko Yesu. Aniyo abengene lo ngame jakinyi. Ego yidoni si arabodie. Aranyanga igine jobaru. Irabo ba kholosi. Abengene ara kholosi. Ore onya lole ko Yesu. Arabwe venya Galilea nani. Ila di arimona anyo anyene kene. Oire Yesu etemijo tok tok jo Petro. Atare Petro giglo na regore kena la monya jigo nyijo. Obanga ogoro ilo kagana irisaria ne nyegire gunigoi. Monya atana ogoi tana bolori ona golone ko ekane igwe wakiye iye inye regite pare onyo ko inye garisiera mo ah elongo chiranye jigosi arebe nye rukisi nyo tana bweran ra jigosi ikorera ra seruna ko echorito ko ebusakinye esi Oteno ngabakie ikilu nga bakie Iria mara. Ajone jigara iria mara. Eya munari nyi go siere okikoi. Adagai. Otobana nyelo longona ko weta gara mojo kirei ete biyo Yesu. Era makoge ira ye agada lagani elera makini dai ibengara di dai rugo dai ramgong buele vini dai ibengara di dai irarangadani ari teri wane manyagosire ironga di lonyo dulo enget kolumala galek todang Erariye lonyi golum ave arani ngeshera kichonyela kitok chanari gwane epal Era ningo ora wateko ere guno joni. Ayara ryo nyi jo Pilato. Abai. Ete siyaru inyi go shero Poncio Pilato olorogole taga gala Ramadan. Linye ritiko to ada ria ikruche. Anyo ene wakata dai dini te ewanyi kigwana. Ere baga rulo le pali arego. Ya uno nyanyi ne gozo kitsuke moji. Anyo tige mere sherak jigonyi. Ongodo ne pali gonyi. Egonyuni obengo ba epali ja rulolo. Anyura ko pali jigonyi. Ojonyi gara kasi oduma ya musuru joleto. Bwabo ojonyi obu o nyimodo. Obu era iye ahobu yurei igwejo igonya Iterio nya Galilea bwegwani atudini Galilea arata ko arulolo a Galilea danani alare gonya gede ginera mi gonyi jo Herode ko wono so gonyi Jerusalem. Iyati nyiji Herode. Ijo soko yeye ngai. Ijo soko ye bangai jiba kikoi. Ojo ra ria ria ijo iremi ke gani era mejanera. Iga na obari ngijigong. Leto kong. Raro jo nyi osi wadi dang. Bobo jo nyi gobu. Aru lolo. Agobu? Obu. Yogo magarinyi. Inyagare bagene nyi jo Pilato. Angari ba go nyana. Obenga dulolo egano baring ono tirito jigo nyeri. Igwania echarini nyi obodogi. Bo eteko kina kerelo. Ongida igogi jigo ko obo adulo babusa abodie. Jone iyo mana. Oko kigoko Baraba. Ave otoko bo adulalia. Ave esi koko Baraba. Edai, obodo kodenyi. Ario duru nyese wogere bebe jojo angere sikoni esili kuruche. Tania ongolori Pilato jo ongero tokori Yesu. Bwete kogina Baraba sarulo linya wagisi. Linye frani ba usra ngala ba ware gala ido bore gala. Wogera tokoro barulo. Wo Pilato teshirani Yesu ongere sikoni kuruche. Ola. Abura ko ngai. Simone ola seran letok. Buang eni. Ongudo bikulia. Ola, ola yeni. Buang ada. Jerusalem. Eyori nani. Aje eyori awate kare kaduri kare. Nyo lega ni esi rekone ko bwa yani. Anga tari ala ya woni. Ijara golu walwakie. E moja de go go ireye. Agata. Ibwana nini? Abata kwa. Ibwana ibwata. Ibwata. Odiora ibwana kwa abata kwa. Ibwana abata. Abata. Ibwana. Abata odiora. Abata. Ogo ke yere go simonye. Nyori mo se ringane ganiosi. Idalwa kunya omuk. Ijera inyi khededa lo guwa kwanigonyi. Ave, ila kwanu kayera nyimoto. Ave, isuru do kuru chelibo. Ila kola kijiwa bedwai. Atare isigon Yesu likuruche ekijiga kala karega igunya boba isigon likuruche. Era sirere ekiana ninye ojore ekiana kolum angasi aria manjberien. Obengara bongo oloduarana asayana. Abagare, ekulungai. Osiro amigi. Ai, ngone makindi goi. Ikater tadi enyanyu. Igero nyera mejana na rotogere gogoni. Obu yule yolo. Elara go bu Yudea, ira lu ga kwane koi. Ibeng sogoye era olonyimodo era arago hawangoy iko goy Bengi bangolum. Ria mara monongono ni jige kononyi. Egani nye pale. Ado bengi nyigana be pale. Yesu go tirane. Le tia obu. Era makini jige. Agana ewoni paradise kong. Iguane ara nya kilivane tedumele molo kana bwana dang manya satare alotoria. Atara bangari yoto dua kaji mo yiteri tukoni gwa seregi ji manyiba. Monye. Esione. Ologologong. Lega soy. Inya igonya jabe talo sangara re golo dongito. Etenyi da gabu golum jojo. Akwaran garawana jo golum. Aranya de adulo lolonga oloijo. Onya balo olo bisto apure ko Yosef ola Arimatea. Linya rata adulo ala re lokiko Judea. Ari obeng nyiru kegen ragosi. Etenyi ni fino jo Pilato akwa ni Yesu ongede nyani wako banga kiko ulumo ene tere kolonga na mojo. Ibe awoto, etibu na gogoy akwa nolo la monye gogoy. Ibwana dang. Adi bwana, ele golongo sabato. Ninya more bere rolong Dominique wo nya silu me bu yara da dorida ginya wo munisi. Onyora nya se amoro to kilomita bore adi. Ari ninya ojingere se atwa obeng nya se onyora na kwa Yesu la monye dia. Ye tiga lesuoni igijigayak abangi nyirene ibunyi ogil nakana kunyera makinyira oni Galile isiora onyorulo igaske yak isigona ari nyi kuruche ari golongera kunigi ibugu ari nyi. Ari, obeng dona kono la monye gogoy. Reya. Anyo, obeng na kono la monye gogoy. Ari, obeng ina lia wa riga ji gogoy. Anji lo yen kulo pipi. Igwanolo. Ete vi gogoy. Nyo iti vi ari ra ele suoni. Igi jigaya. Ara awode. Hiru gorera mgogoy. Hiru gorera mgogoy. Eko nyugo hoisi, ile mijala na wangoy. One luma agania. Obeng la monye goy reya. Petro, iru walungera mgogoy. Olegine Yesu jela vaga tarriga. Etesi chuguno jogulo mukda amuno. Ibugu amonya agode. Ole yogino ini jo Simone. Ebeng do ngeru inyi. Jo adi bude koy. Atali nya benyi nyamune tado mi janenyi. Emaus, oreyo jigo nyi ilaridia. Oh. Katawana nele kitajekara. Nyela bugorire. Nye ikuya ya rajagare. Imijara. Aka sukong ikeje kong. Ongire mijana juani ale alunga. Otiro rani imijanadi. Nyo bengolo gole on keringo bwe gwe gonyuna rai on jigong. Ere kone kunye kiana ni jigarai ni nyaka oni nikare. Ire surunere ere dangune girondo ni book Mose ikole gerira kune kera kolum bove ibuk furera. Igiron nyejo itigime ade lungolo nyimoro. Bwe golo ngeta kuniki ibuka adi nyiroe. Bora abure koni. Ongera lungai tito era mona ekara iko ako kina yara efa udang. Iteriro Yerusalem. Irarara suri kulo ere kona. Ane dawan konga ya nguno jigada aring ni nyo chorok munyong. Adi ongere tilari dua bore kala. Manyo sunera dua ran jigada rogede. Ijera la monya jakere bobo mijera noyo. Ishera ni jigo nga kolone tedo iko to vaudang. Dene igwa taiti ni rari vaudang. Iri buri ne si batisimo dana buri ono monye koloni kololo goli ono libo. Iti ni re si gerere ni ge ere dang kunye evakini jo ngere rai ganire. Bua aradini iguania adula dini kare ongire kdang man isiri vau. Amen. Onya elu meninya no kanere kakwan Yesu la monye agane. Ibugu nyira ya egalo ngre kunigo egalo esigoni gonyili kuruche. Isu inyi. Awakinyi tuna emanya goy. Ojonye Yesu ra gwan goni. Nane bugune ikonesu. Lea ele rukto jigong oyedo bunyi iswadini. Ara iguana ngasia ria roginye bugune Yesu roye. Ara sari gulagana jibaru emanyiri goni. Arugora monye miji era darak. Ele taga legianak. Ala biro jok iko ari gule geni to buobe etiana era mogolum. Ariga rasa Yesu imanya gana. Inyiga ma oloba to jo ari dang gula manya to ebao. Oloba suna goni. Ojabu kolum jo mari odu ono gobang le otiri nyisiu. Aranya logo lumolo libo nyama nyagonyi. Bobe obengo woni ke yau. Igale nyenye dwari diguna gale gini to dang. Olobo nyasa yogonyi. Isharak nyenye buan raji bobe ako gine yeta. Iko amanya ngejuk jogi ya hulu rugi to jo. Aranya nye erara kani bobe alamonye. Otune suange juk. Iko ne igina ngejuk. Iko aringa ngejuk. Imanyari jo amisi gidang una vanyari kaso yogoni. Olobanyana ete gonyegere kuruche. Aranga sigwana riae roginya bagonoro go lumele do wiko nabo onyi gonyolo buri jo ongida otogori de eyere wari dang. Oye nyanyi re iye. Olofanyana ibukune konyire iye. Ikalongre kunigo linyala enyi idongnya bar ngana muteleli kana kale todang. Ibuku Yesu roye. Esi una gonyi, amanya gonyi, aye gonyi, ike buku na gonyi. Irakura di jo aranyo nyokolum buabe agara kan waridang. Iwoninya ojari inyi. Yesu Yesu aliamanyagana. Awakinyi tuna imanyagoi. Igo ginere yeragoi. Buabe shenere jigo agolon imanyari ono yu. Ila irejo ekeni ra onyi. Ibo na dang jigo ngiragule burori tere wakajo kere dingito. Eshadini ra ere. Ani eko ikonesu. Itali kobo leren jo monye arari veroni. Ojabu kolumijo. Yeuna are dang buabe alamajeje luagyo kolum. Ojobo benyijo. Ara aye edomitone Yesu. Ari aranesu ono joto tulang eshoro kolum lo Yesu Kristo la monye gogoy. Taye Yesu ikuruche orumanyi agoros gune iyara wari. Igwane awakinyi tuna imanyagoy. Irani ngire, ane la uriali kat bue kukugo. Elera ningo barulo erukong tengakena jigonge kata jinga kadini jigonyi. Imi jenera buan rajigonyi iko agogina gonye iyera buave egbur na Yesu ono shoto tulang. Ongina longa egborinyi. Aranyi eshori golum re iyera goy. Ilongu buave enyi jo amanyagore eru. Alara wagan rajigo ania. Amojo one eruk bo Yesu Kristo ete ali tuna imanyagoy. Emo yitinyana. Yesu la monye awakiniye. Omora yago ikuruche ro eyaragong. Angagene kat ona amanyagong buabe egori ye agaralagani ikola monyegong. Ogotere amanyagong dang. Igo mabuabe ani igwalo elawaki ongira ani ara. Amen. Elekere mojitane ere kuto rajigoi. Omojo nyi igwene jo amaji ene wanariye. Idasa emojitane olokwada egalgong buabe lililoro alor abodie. Yesu lamonye awakiniye. Omara egoli kruchere yeragong. Angagini jigo ekatona amanyagong buabe egoriye egaragani iko amonyegong. Ogotere amanyagong dang. Igo mabuba ani igwa allo elewakie ongira ani ara. Amen. Igwane idukie amojo emoji tono neru buobe ilong Yesu Kristo ongira otuli manyagoy. Omeja ki igwane jo atuali nyinyo ikena nyanyi jo atuali nyelong ye inyi. Ongira buobe emeja kulonga jo agogine yaragoy. Era yagiro golum buobe iwonikonesu ono shoto tulang. Elaba ki emejana amanya ono bo ninyo choro kiesu. Ikena jigo nyi morie imojo. Oro magna kono ito. Ene gogo makinyi jige imanyare egenio abu kolum. Oto benari buobe ikogi wulo muno ito buobe jibere nyungre kidang. Legalo ogiluta ongre kidang echoriro nyuguna galegeneto. Atalikadini degine kuye basanere. Imijere ongire kedang aduladini karai aradadibu manyisiriho.